eh, bermanfaat untuk umat gitu. Konsepnya itu bermanfaat dan berguna gitu loh, hidup ini sebenarnya. Nek kamu belum paham masalah hidup, jangan hidup. Kamu tinggalkan saja dunia ini. Simple. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bolo, balik maneh ning Jagong ini. Oke. Setelah kemarin kita membahas tentang dunia bengkel dan otomotif. Tentu pada tema malam hari ini akan berbeda dari yang kemarin ya. Jadi malam ini kita akan membahas sebuah dunia UMKM, khususnya di kota Ponorogo. Jadi Ponorogo itu banyak sekali potensinya. Ya Mas Tama ya, banyak sekali potensi yang bisa digali, yang dapat dimaksimalkan khususnya dalam bidang kreatif. Dalam hal ini kita mengambil contoh ya, rasan-rasan dulu ini. Konsepnya santai ini. Podcast malam ini jadi obrolan kita mengenai dunia UMKM, khususnya bidang kreatif dalam hal industri konten kreator. Nah, banyak sekali sekarang itu anak muda yang apa ya istilahnya menekuni dunia tersebut. Bisnis Ya, itu kan kaitannya dengan promosi juga dalam suatu perusahaan atau dalam sebuah usaha tertentu yang dimana memiliki dampak yang signifikan ya. Tentu dengan adanya bidang tersebut, sebuah perusahaan sekarang membutuhkan sekali ya Mas ya, dunia seperti itu, bidang kreatif khususnya digitalisasi yang saat ini sangat tumbuh pesat di era yang modern dan hanya sekali sentuh orang dapat menikmati arus informasi yang tak terbendung. Nah, kali ini kita akan membahas khususnya dari posisi atau bidang YouTube ya Mas. YouTube. Ya, di Ponorogo kan banyak ya sekarang itu apa jenenge kuwi? Pelaku-pelaku YouTuber yang dimana mereka memanfaatkan waktu dan apa itu kemampuannya untuk menggali informasi khususnya dalam dunia konten. Nah, kita ambil saja contohnya itu yang paling dikenal luas di Ponorogo itu adalah konten kreator ini kuliner. Anda tahu siapa coba? Ayo. Kuliner apa nih? Eneng oke. Sopo? Sebutkan salah satu yang Anda ketahui YouTuber kuliner di Ponorogo. Siapa coba? Ora roh aku. Mau seraruh ya? Padahal iki wonge cukup legend iki. Banyak di apa ya istilahnya banyak dikenal oleh kalangan kuliner warung luas. Kuliner rada iya pelo anu nih ilate slendro bolo. Tenang. Kuliner kuwi ya salah satu makanan atau jajanan. Iki spesifiknya arahe nang warung ya apa? Pelaku YouTuber. Coklitik wi. Bukan. Ada lagi orangnya ini adalah mendatangi warung-warung di Ponorogo terus dia mereview makanan-makanan warung. Anda tahu siapa itu? Anda pengen tahu dia itu siapa? Anda menyerah? Ya kuwi iki guys. Itu salah satu yang saat ini banyak dikenal YouTuber kuliner di Ponorogo itu adalah Kang Pardi. Nah, jadi beliau itu adalah salah satu konten kreator. Nah, Kang Pardi mesti ora paham, ora kenal. Ora tau krungu tapi ra roh. Nah, kuwi. Anda berarti kurang ngopi. Repot bolo. Kurang ngopi bolo kancaku. Ya iki Kang Pardi iki salah satu YouTuber nang Ponorogo sing dia iki kesibukannya setiap hari iki nekani warung-warung
mendatangi sebuah warung tujuannya apa toh kok di nekani warung kuwi? Tujuannya ngono kuwi ta. Iya ngono kuwi. Dadi anggapane wong kur ngopi mangan tapi orang wong liyane ora ngerti ya toh. Iya. Kuwi tujuane dhek iki anu. Yo menikmati hidup ya asli tujuannya karo bekerja tapi ngopi dan bekerja dalam satu tempat itu wis oke. Jadi dari sisi apa ya istilahnya kebebasan waktu jelas tidak terikat itu kan kebebasan dari jam pun dia mau ngonten mau melakukan syuting di tempat itu los tidak dibatasi dan sesuka hati gitu. YouTuber kuliner jadi dia ini mengangkat sebuah kuliner warung-warung dan tujuannya mempromosikan warung tersebut. Beliau itu banyak sekali apa ya istilahnya subscribe-nya pengikutnya bahkan mencapai berapa itu kalau nggak salah sebagian ya wis ngono kuwi lah pokoknya. Ada juga yang bisnis, ada juga tujuan untuk mempromosikan dan mengenalkan warung tersebut agar rame. Yang belum diketahui menjadi tahu lah iku fungsine kuwi. Saiki kan tapi masuk kerjane ngono kuwi. Kerjonane ngono kuwi, dadi ora kerja blas nganggur berarti. Yo mbok nek kuwi aku gak ngerti. Sampeyan tekok dhewe lah karo Kang Partina. Nganggur gitu ya. Kayaknya yang ceritanya nganggur. Yang dimaksud nganggur tidak melakukan apa-apa, itu nganggur. Kalau melakukan sebuah tindakan atau pergerakan maupun kegiatan itu namanya bekerja. Itu definisi bekerja itu kan kita melakukan sesuatu dan sesuatu tersebut bisa bermanfaat untuk orang banyak. Jadi arahnya itu positif bolo ya. Ora kok dianggap nganggur. mangan ngombe ngopi. Tapi ada hal yang patut untuk ditiru di situ. Yaitu dia mengangkat potensi kuliner di Ponorogo dengan berbagai macam rasa kuliner dan menu yang berbeda. Kuwi apik. Di satu sisi dia juga mengenalkan juga warung-warung yang berada di pelosok, terutama di daerah mana itu, kalau saya ingat terakhir itu di Suko atau di Ngerayun, itu di pelosok-pelosok yang banyak sekali itu belum diketahui orang. Nah, dia mendatangi warung tersebut, lalu apa sih menarik ya? Menarik dari konten ini tersebut diselipi dengan cerita usaha di warung-warung tersebut. Jadi dari pemilik warung tersebut cerita awal mulane berdiri atau makanannya apa saja, yang menu-menu andalan kui minumannya apa saja ya toh. Terus dari penjualnya pun ya wis nyeni pokoknya semok-semok kono kae lho. Ya kuwi lho semok ya bang. Intine sing dodol ya duwe apa jenenge daya tarik tersendiri lah kuwi sing patut dialungi jempol. Apa sing di review wedok-wedok ngono? Ora. Lanang ya ini. Lanang tapi ora macak wedok. Sing penting ya kuwi lho pokoke. Ning kene oke lho dalan anyar. Ngendi ora ning kok? Dalan anyar kuwi. Dalan anyar sing ndi lho bolo? Dalan anyar wedok tok ning ngono. Tapi aku ora tau ngopi rono iki. Ora neng. Ora nyeni ya. Ora nyeni. Piye neh, kowe apa neh sing kok ngerteni tentang dunia YouTube iki? YouTube iki apa? Lek aku kan otomotif gitu. Ora paham mau sing cara kerjane piye, wong rumah aku ya gur ngupload. Butuh diupload enek apa sing menarik bocah wedok wis gur ngono kuwi tok. Tapi subscribe oke ya. Oke, kuwi tergantung dari kreativitas dalam pembuatan konten. Misalnya diselipkan dengan sisi humor, utawa diwehi tentang konsep-konsep yang sekiranya orang itu mau melihat, mempunyai sisi daya tarik dan memikat mata penonton. Nah, iku. Misalnya gue nggak konten tapi nek ora subscribe konsep tulung bagus ya ora apik. Gunaku channel auto gerek modifikasi Ponorogo. Bendang monet di IP.
angge konten terus jutaan tahun nih panggah ora oleh duite. Strategimu kurang cerdas. YouTube itu Nyapa angel definisi YouTuber itu monet baru bekerja, bukan bekerja untuk monet. Itu salah. Salah ya. Salah. Monet dulu baru bekerja itu. Yang bagus itu seperti itu harusnya. Tapi lek monet apa kontennya apa ya biasa ya percuma. Ya percuma. Jadi tujuan Anda membuat YouTube itu tidak serta-merta ya untuk hal-hal yang kepentingan Anda, tapi bagaimana bisa kita menyuguhkan itu penonton itu bermanfaat. Oh iya iya. Ya kuwi tadi Iya, penonton itu juga pengen melihat dan ada sisi manfaat yang dia dapat dari konten tersebut. Kuwi harus mengikuti keinginan dari penonton, harusnya seperti itu. Jadi nggak bisa kamu mengikuti egomu sendiri, kemauan. Lah kan sing emang kok delok dhewe ya ramu. Edan kok berarti. Duwe konten didelok dhewe, padahal kan pasarnya luas. Dalam setiap konten itu ada pasar sendiri. Konten apa? Misalnya kuliner ada sendiri, otomotif ada sendiri. Lagu-lagu tentang musik ada sendiri, game sendiri. Semua itu ada pasarnya. Itu yang lagu harus. Citro, lan kuciwa legowo. Kuwi lho ngono. Piye? Terus ki piye nganumu? Prospekmu ke depan piye? Kowe melihat dari sisi bidang digital. Lek YouTube iki kudune kan sing aktif kan anak-anak muda to. Kudune pemerintahi mendukung. Jadi anak-anak muda ini dikei bantuan gitu. Disupport gitu ben kreatifnya apa nambah nanti kayak modal lah kabeh yo kuwi apa kendalane lek usaha anak muda kuwi aslinya anak muda kan potensi saiki kan canom akeh gitu tapi kudune disupport gak sing wis tuwek-tuwek pensiun wae percuma no. Apa no. Tapi yo ki asine terakhir gajine dhek. Saiki iki tujuan kamu melakukan sesuatu untuk apa? Saya tanya. Tujuannya kuwi apa? Bermanfaat pada orang lain gitu. Nah, kuwi kan nek ora enek danane ya ora jalan ngopo lho. Masalah dana kan yo bisa diobrolkan dalam satu forum atau sebuah pertemuan tertentu. Yang penting kan bagaimana kita mau berkarya dulu, mau membuat sebuah ide utawa karya yang berkualitas iku. Masalah ngono kuwi mesti bakal melu dhewe. Sing penting masalah diutamakannya adalah kualitas karya ataupun ide yang sekiranya bisa memiliki dampak positif bagi orang banyak, audiens, dan memiliki perubahan dalam dirinya setelah menonton dari konten karya. Jadi karya tidak bisa serta-merta dibuat untuk apa ya, salah-salan. Kalau bisa itu harus tertata, terarah, terorganisir, terkelola, dan tepat sasaran. Kuwi piye menurutmu piye dari kacamatamu saat ini di tahun 2023 dalam industri kreatif ya? Ya kuwi sing pertama iki kurang edukasi tentang YouTube gitu. Jadi oke sih kok YouTube nih tutorial tapi angel lah sini apa ada yang nglakoni ini angel. Ora piye? Ora iso cepet nol prosesi langsung penak. Kabeh hasilnya penak neng ada kemauan, tidak ada niat, tidak ada usaha untuk mencapai ke tujuan tersebut ora ngono tok asine. Segala hidup itu jika kita bisa itu mudah, pastikan itu. Jadi kita bisa dulu, kita paham ilmunya, kan kita tahu caranya, kita praktek setiap hari sampai menjadi ahli dan pakar itu. Nek kamu pengen sukses itu harus tekuni satu bidang yang menurutmu itu bidang yang kamu sukai dan kamu senangi lah. Kuwi kudune ngono. Kuwi definisi sukses. Konsisten,
ulet, tekun, dan disiplin. Kuwi kuncine kuwi. Nek kamu Angele ning satu konsisten. bidang saja kamu belum berhasil, jangan pindah ke bidang yang lain. Harusnya kamu fokus pada satu titik dulu. Kalau itu sudah besar, kamu boleh membangun sebuah forum baru atau usaha baru. Nah, kuwi. Industri kreatif. Iya. Industri kreatif ini bagi anak muda sekarang ini sangat potensial melihat pergerakan pasar digital di Indonesia kan banyak sekali orang anak muda ataupun berbagai kalangan berlomba-lomba untuk memproduksi sebuah karya yang menarik untuk bisa disajikan dan dinikmati oleh berbagai kalangan. Ya kuwi harusnya melihat dari situ kita termotivasi ngono. Kudune sampean termotivasi ya toh. Termotivasi kayak punya Ide. arah atau Ide ngene angel. masuk ke dalam bidang tersebut. Ide itu sebenarnya berasal dari pemikiran kita. Misal kamu punya pemikiran dalam pas misalnya melakukan sesuatu punya ide lah, itu tulis. Ide itu Ditulis. ketika tidak ditulis atau ketika Lali. tidak diketik atau nganu itu akan hilang, percuma. Jadi segala sesuatu yang kamu tahu dan itu ide bagus, tulis saja. Suatu saat ide tersebut akan bisa Iya bener ya. berguna untuk hal-hal yang sesuai dengan bidang ngono. Carane ngono. Kudune ngono. Piye? Jadi kuwi kita melihat dari sudut pandang apa ya istilahnya? Bidang kreator itu sekarang ini wis Oke. bermunculan dan Sing bersaing. lagi viral ini lagu lho, lagu. Lagu apa iki? Lagu apa iki? Ayo wingi lagu Citro iki Citra kuwi apa maksudnya? sing cacahe lho. Kowe konangan gendaan Nyapa hubungannya wong gendaan karo Citra? ora. Aneh kok. Maksud kuwi kan lagune simpel lah sini. Ora. Carane gawe nada ngono gitu. Asline pengen kuwi gawe Masalah kayak lirik musik. lagu itu kan berasal dari kisah cerita. Loh, apa kuwi? Kok labdar-labdar lah. Acting. Ditandani dipateni. Apa digawe piye? Samene. Actingnya kurang ya. Gak masalah. Kurang dah. Pas ya. Tapi Ready. kalau mau yo ora mending. Ora sang acting ya. Los. Iki temane Actingnya mati. bahas tentang dunia digital, peluang Tapi- jadi YouTuber dan konten kreator. Orang bahas rasan-rasan tuh. Rasan-rasan apa iki sing dibahas? Rasan-rasan anu lho, apa? Pilpres. Pilpres saat ini itu identik dengan apa Kuwi enek jenenge jagoan. koalisi dan saling berkuasa. Namanya sebuah kekuasaan itu tidak lepas dari orang-orang tertentu yang memiliki kepentingan pribadi di dalamnya. Kuwi. Tujuannya Jadi adalah bahas ya politik pasti adanya ini. Ojo bahas Semua. politik ya. Coba bahas politik panas Ora paham. atine dek atine dek lagi Anu ya, bahas Oh, percintaan ya. piye nyapu percintaan di kapaknya gitu. Jadi iki apa? Kowe paham apa? Sing siji karo telu lho apa? apa siji karo telu Jawa kayak biasanya kan apa? Siji karo telu kan apa ora oleh ngono piye kuwi? Anak siji karo anak telu. siji karo telu berarti ya papat ya. Ora, maksudnya anak Piye kuwi? siji karo anak ketelu ora oleh. Lah nyapa kok ora oleh? Pacaran ngono. Nyapa ora diolehi Asine wong padha kan menungsa kejawen ning ngono kuwi. ada Jawa kuwi ya istilahnya Iya, manut wong-wong biyen dalam aturan Jawa Kuwi itu harus percaya ora? beton. Beton ini kaitannya dengan suatu mitos nenek moyang dulu yang mana beton kalau tidak
apa jenis sesuai dengan angka maka tidak bisa dipersatukan. Wih, beton Jawa ini sangat Tapi identik kan dengan Islam ora. maksudnya Islam kan gak enek ngono kuwi. eneng pokoknya Oh. dia eneng nih bro ya. Kabeh iki ora eneng dia eneng nih dadi eneng. Arep piye-piye panggah eneng kabeh. Sing lusan ngono kuwi lho telur pisan terus apa Apa? ngalor ngulon ngono kuwi. Ya kuwi kan Kuwi teko dia betul nih. pepatah pedoman ben ora salah kaprah kuwi asine. Ora penting ya. Penting. Kabeh iki penting, ora eneng ceritane ora penting. Jangger kowe iso memahami Lek los adat Jawa ya paham masalah kuwi. Putih los ora mikir Panggah mikir manusa. nyapo no. Lah hidup itu digunakan untuk berpikir. Kita punya Kan akal. enek wong komplain kayak ngene-ngene ora Akal ora gitu jodoh, ngene-ngene. asah dan gunakan untuk berpikir dengan bijak. Iya. Segala sesuatu ini ada keputusan. Kalau kita tidak memutuskan itu namanya orang bodoh. Kita punya akal harus kita gunakan dengan maksimal, dengan tujuan yang baik gitu. Iya. Ora kok mateni kancane. Rusak parah kabeh wis. Ndak nyeni bolo. Saiki Kuwi piye? percintaan kuwi apa ya? Percintaan. Cita-cita rabi ini tahun piro, Cuk? Ora Umur eneng, piro? ora eneng rabi. Rabi kuwi nek wis teko ndoto kuwi wayahe ning dhewe. Kanca-kancane adewe saiki rabi kabeh. Rabi kabeh yo. Terus nyapone wis rabi. Adewe ra nang rabi-rabi ini. Rantang rabi kuwi wis masalah awakmu dhewe yang bisa mengukur dan Kuwi lek mengetahui. pengen rabi ini piye? Rabi yo pengen nyapu dipengeni. Ora Kok aneh. maksudnya apa ya? Piye. Kriteriane apa ngenteni apa piye ngono. Nek aku wis siap aku rabi. Ngono, penak to uripe. Siap Siap apa mental? siap iya duit tadi to. yo siap jodone Mas. Jodone orang temu. Kuwi lho bolo angel ya. Jadi dalam hal menikah itu tidak serta-merta kita mengambil putusan peh diomongi tanggane. Kuwi kok ora rabi-rabi to. Lah kuwi kowe melu jujuk rabi. enak omongan tangga ngene kowe langsung rabi ora. Padahal kuwi kleru, keputusan yang salah. Iya kleru. Dadi kuwi Klerune sing ndi? dimaksud rabi menikah itu kan ibadah terlama gitu. Kamu akan menjalani hidup dengan pasanganmu dalam jangka waktu yang lama kuwi. Betul. Bukan kok 1 tahun bar pisahan cerai. Lah kuwi jenenge tidak menghargai wanita. Kamu mempermainkan wanita kuwi. Oke sih sing. Oke, kejadian saiki wong rabi terus ngendat gitu masalah oke. Gara-garane masalah finansial, ekonomi nomor Ekonomi, iya. pertama kuwi. Jadi yang harus kita pikirkan itu bukan masalah kita cepat atau lambat, karena Terakhir ada pacaran suatu masa. Kapan terakhir pacaran? Pacaran aku terakhir kapan yo? Paling terakhir kayak pas kuliah kayak pacaran. Tahun Saiki duwe pacar. duwe mbe. Kaya wong ora duwe iki Ora masane tau piye? posting piye. Posting apa nih? Ya posting pacarmu piye. Nek aku masalah ngono ki ora tak umbar nang hal-hal publik. Iku privasi. Banyak orang Apa yang elek? duwe pasangan diumbar di foto-foto jebret-jebret pasang post di IG, di Post. Facebook. Story. Kalau itu bukan tipe saya, Bro, gitu. Setiap orang itu punya karakter sendiri dalam menyimpan pribadinya. Gak harus semua itu dipublish untuk orang banyak. Kuwi. Jadi awakmu kuwi Tapi punya rata-rata batasan. cawe itu rabi ya to. Ngono kan kancane rabi, melu-melu rabi. rabi, Heeh. ra ngerti kapan Bi. bine apa? Nah, artekno dhewe bine. Bi Bank Indonesia aja. Ngawur kuwi pabrik kertas nek kuwi. Iya. BI, Bank Indonesia. Kuwi bolo. Bi iso anu tawon. Bukan
ilusi. Artinya ki Iya. segala sesuatu ki harus berdasarkan fakta. Ilusi kan hanya sebuah gambaran sementara semata dan belum menjadi fakta. Tapi kan saiki sing digoleki kuwi awale pesta itu rabi, engko barno menjalani kehidupan kan yo mumet banget. Gak iso. Saiki ki wong sing diarani wong menikah iku yang pertama itu kita harus siap dari segi mental, emosional, psikologis, Wis lepas dari orang tanggung tua jawab iya. Jadi kowe rabi wis gak bergantung pada orang tamu, kamu harus mandiri, kamu punya tanggung jawab yang besar ya. Aku pada mandiri istrimu. jenenge. Kapan mandirimu? Oh iya ora. Kowe kan mandi sendiri ya. Toh. Mandiri itu yang diarani mandiri itu segala sesuatu kita tidak bergantung pada orang lain. Kita sudah bisa berpikir mana yang baik, mana yang tidak baik gitu. Kita bisa memutuskan mana yang kita butuhkan, mana yang tidak dibutuhkan. Kuwi. Seharusnya menikah itu sudah siap dari berbagai aspek. Dari faktor berpesta tok no. pesta tok iki arep pakani apa? Duite ra eneng kok. Kan pesta itu awalnya Pesta seneng kok, tapi ki menjalani kehidupan setahun 2 tahun kan bangga angel ngono ya. Angel iki piye maksudnya angel? Ya mesti kan lek omah-omah kan wis lepas karo keluarga to. Ndak minggu kan listrik entek dit muni ngono kan duit ra enek apa-apa entek kan. Ya kowe kudu dari situ harus punya pekerjaan gitu. Orang rabi itu bukan semata-mata untuk cinta satu malam saja, itu bukan seperti itu. Kita tidak hanya memikirkan hawa nafsu saja gitu. Salah itu. Kita punya tanggung jawab yang besar terhadap istri kita, anak-anak kita. Oke anu rondo. Kasus perceraian Rondo oke. banyak janda Sih enom mending gugatan di pengadilan merajalela. Itu banyak faktor, terutama ekonomi bolo gitu. Kerjanya itu biasanya kuli. Kuli gitu. Tapi asine ngene. Kuli karo wong kerja kantoran nih asine beda nasib lho. Piye kok iso beda? Itu boyoke bangga kuat ae bangan. Boyoke sing piye maksudnya? Kuli-kuli kan boyoke dipaksa ning panasan, kowe kan kuat to. Asine nasibe dhek elek dadi kuli. Kuwi Kabeh iki nang tujuane, Bro. Urip ning donya iki ora kur masalah mementingkan ego atau diri sendiri. Semua itu untuk orang banyak. Kalau kita berpikir untuk diri sendiri itu akan rusak. Orang lain terabaikan. Harusnya kita bisa berpikir untuk berbuat baik kepada keluarga, teman dekat, atau misalnya orang yang berjasa dalam hidup kita itu. Dalam sebuah hidup itu ada rumus, Mas. 2000. Mo. Ngerokok bareng gitu. Ini apa ngerokok ini? Seger. Menghisap asap gitu. Ada maknanya. Biasanya lek PDKT ini piye? PDKT karo sapa iki? Ya karo wedokan. Nyapa PDKT bareng? Wedokanmu akeh nang kontak HP. Murah, sidik. Oke, Cuk. Sidik Terus wedok. di-blog iya. Gak saiki sing paling penting mikir gawean siji. Tujuan kita hidup apa to jane? Sampean paham gak? Arti kehidupan ini piye? Hidup kehidupan ya penting ada berbuat baik pada orang banyak ini. Otomatis ada membantu orang lain ini mesti kan nenek balas budi nih. Balas budi sing saiki piye? apa besok kan tetep enek. Sing penting kuwi lek aku ora pati mikir kuwi sih, tak mikiri kuwi mau lho. Cet PDKT karo wedokan iki piye? Versimu. Versiku yo harus Piye mencari ketemu nih dadak macak gandeng piye apa wis ngene. kolorane ra apa-apa, Mas. Nek aku ki ora perlu apa ya? Macak ganteng dadak nggih klambi hem rapi melipis wangi ndak perlu. Saiki ki wedokane ora masalah hal ngono kuwi. Ora kok masalah rupa, masalah
fashion penampilan ndak penting bagi wanita saat ini. Loh, penting cuy. Ora penting. Lek pacane aca-acan saiki kan jarene ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Lek busanane mau kaya ngono, Masalah busana kuwi iso dipikir asline. ya tapi oke sing mau sugih-sugih saiki macak biasa ya. Wong sugih iki saiki iki akeh, Mas. Sugih apa sik ngono masalahe. Sugih kaya pengusaha-pengusaha gede ngono kan sing duwe tol apa piye ngono kan biasa mangan ning warung ning anu. Mbok sing wong kerja biasa ngene iki ning kafe ya ta. Kuwi tergantung pribadi masing-masing. Yo saat ini ki sing perlu dipikirkan ini adalah tentang finansial, kekuatan finansial kita itu, karena semuanya itu butuh uang gitu. Uang, siapa yang punya uang dia berkuasa kuwi sekarang. Tapi lek uang tok iki gak cukup. Duit tapi lek ora dikembangne terus ora anu kan entek tetepan. Salah satunya adalah kita membuka usaha gitu, menciptakan lapangan kerja. Itu bagus. Kita punya uang banyak, harusnya itu bisa diputar dan menghasilkan sesuatu. Itu bagus. Iya. Aku bukan setuju. untuk aku wis nglakoni tabung ya, tapi tidak ada hasil berkelanjutan. Iya, ditabung kan tetep ade duitnya mudhun. Mengendap ya kur nang kono wae. Mudhun pemane nilaine iki 10 juta ngono ya. Iki lek ditabung ning bank dijimuk sesuk tahun 2030 lu kan karek 8 juta ngono kuwi. Malah nilaine kurang ngono. Ora bertambah. Mau aku duit tok. Lha piye? Saiki sing penting ngopi boleh. Jagong ini tidak terlepas dari obrolan santai dan ngopi. Rokokan. Ceritane iki urip iku urup lho. Sejatine menungso iki ora adoh teko murup. Jadi segala sesuatu lakonono kepecikan sik. Kuwi sesuatu yang kita lakukan itu pasti akan berdampak. Entah itu kapan itu pasti ada hasilnya. Betul. Sesuatu. Kamu jangan memikirkan hal-hal masalah itu dulu. Kamu jalani masalah kuwi mau lho, finansial. Yang paling penting itu kita berbuat maksimal, berbuat baik tapi dengan versi kita diri sendiri. Berbuat baik lek ra duwe target percuma yo ngono. Gak perlu. Jadi targetnya pemane sok 2 tahun 30 tahun aku wis mancing gitu wis ora mikir kerja ngono-ngono kuwi. Mancing perkara. Kowe iki isone mancing perkara. Saiki iki sing paling penting nek iso kita iki jangan merusak diri sendiri dan tidak merusak orang lain. Kita orang lain piye maksudnya? Yo kita harus bermanfaat untuk umat gitu. Konsepnya itu bermanfaat dan berguna gitu loh, hidup ini sebenarnya. Nek kamu belum paham masalah hidup, jangan hidup. Kamu tinggalkan saja dunia ini. Simple ya. Iya. Wih bolo, kunci sih sukses itu banyak sekali jalan. Kamu mau ambil jalan tengah, lurus, belok kanan, belok kiri, atas bawah. Oke, dalane. Dalan urip oke banget. Dan nyapa nek dalan buntu nih? Buntu ki mergo ora temu dalane bolo. Masalahnya wis judek nyasar gitu. Google Map. Gak temu tujuannya akhirnya nyemplung kedoan. Nyemplung jurang. Buntu mergo. Ben ra buntu disogrok ae lho. Kan buntu ya disogrok kan malah lancar nih dalane. Iya. Wis ngono kuwi lho, Pak. Intine iki kita itu harus apa ya istilahnya? Menciptakan sesuatu yang baru dan berbeda. Dalam hidup ini harus ada perbedaan. Nek ora nang perbedaan ini wis salah kaprah. Urip iki kur monoton, tak berkembang. Apa itu? Wih. Suara jangkrik. Entek cuite baterainya. Alarm lho. Alarmmu itu lho. Jajal delok. Ceblok iki apa ya? Aman nih sih 49%. Ya wis lanjut nih podcast-e. Tenang bolo iki santai. Gak roh. Mau tekan ndi? Jalan buntu.
Piye kowe wis menentukan tujuan hidup burung dino iki? Konsep hidupmu arep kamu tentukan seperti apa wis? Konsep iki nggawe podcast iki sirkuit nggawe film barang lah iso ya. Butuh wong-wong penting sih kon nggawe film pendek ke kisah percintaan itu kan saiki lagu viralnya gara-gara kisah percintaan itu kan digawe film mau piye kan apa ada nggak komedi. Harusnya itu kamu menciptakan sesuatu yang bernilai dan bermanfaat untuk orang lain. Kuwi. Misal kamu punya bakat terpendam ya. Terpendam dalam artian belum kamu kembangkan, belum kamu maksimalkan. Lagi bicaranya bakatmu bisa terasah dan berkembang kuwi. Harusnya seperti itu. Banyak sekali sekarang ini harusnya era digital kita manfaatkan untuk menumbuhkan effort atau effortnya adanya laju cepat lewat tol laju cepat mbuh iki copo istilahnya bahasane wong effort perkembangan effort itu tenaga ya wis pokoke istilahnya tenaga usaha dan doa ikhtiar usaha piye amprih usaha kuwi bisa maksimal dan mendapatkan hasil yang maksimal juga kuwi. Jadi wong urip nek ra ndek duit ya salah kaprah gitu. Kuwi kerja ya to, kerja. Terus apa pindah kerjane nih nyapun. Sapa? Kowe lho. Tujuan kita adalah masih muda, kita banyak pengalaman. Tujuan itu adalah pertama kita mencari relasi ya toh. Mencari pengalaman yang berbeda dari pekerjaan. Nanti kalau kita banyak pengalaman, banyak relasi, tentu pikiran kita juga akan berkembang. Iya. Kalau kamu hanya stagnan pada bidang tersebut, kamu akan monoton, hidupmu tidak akan berwarna. Nek aku ngono di bisnis. Selagi kita masih bisa. Tapi lek wedokan ngono ra? Wedokan iki piye maksudnya? yo maksudnya wedokan kenalan karo wedok. Apa perlu ngono ganti-ganti ngono? Ora perlu. Piye? Ganti kelambi bendino ya. Yo nek duwe satu wanita harusnya harus disyukuri karena itu bentuk penyemangat dalam hidup kita. Orang sukses itu biasanya ada dorongan dari kekasih atau wanita di belakangnya, itu biasanya seperti itu. Iya, benar. Wanita jangan disia-siakan, harus kita lindungi, kita kasih sayang, beri perhatian. Sebagai pemimpin itu harus berpikir yang luas. Kowe ra duwe no. Aku kurang mikir kuwi saiki sing penting menjalani kehidupan dengan kayak kenalan ya to. Terus barno seminggu bar golek neh, kenalan neh ngono. Moh. Sing tok goleki sing piye? Apane moh? Moh nyapa entek duit. Entek duit tuh duit tok kerti wehne wedok entek. Tinggo dhewe ya to, nggih madang kan menak itu. Bendina warek kuwi enek cekelan itu. Kancane ndek duit itu. Nyapa duwene wedokan goblok men. Saiki ngene lho, keluarga kan yo pangkah perlu to ngono iki. Nek rapi open-open kan tetep kepala keluarga kan wong lanang. Lah iya. Kuwi kira dhewe apa pemaniman karo wong wedok ngene kan ya aja iman, carane ya harus bersikap adil. Adil terhadap istri atau wanita yang kita cintai. Wanita itu ibarat emas, permata, berlian, intan dan intan adikku emas 24 karat. Kuwi lho bolo. Lah timbang kowe tidak bermanfaat, mending uripmu tontonan sih ngene, penak. Arah tujuan hidupmu mau kemana gitu. Ke depan kamu punya plan seperti apa, harus kamu pikirkan dari sekarang. Target kamu menikah umur berapa itu harus punya gambaran. Target kuwi gitu. Umur 30-an lah, wis bebas finansial.
Endi? Wi carane piye? Ora iso bebas finansial. Kabeh wong iki bangga butuh finansial. Bebas finansial wis ora mikir duit, aku ora mikir kerja, ora mikir anu ngono. Jadi kowe ora sampai tuwek besok mosok arep kerja wae kan malein. Harusnya kamu punya bentuk aset yang berjalan. Biar asetmu itu yang bekerja gitu. Iya. Yang perlu Ya. digarisbawahi adalah mindset kita. Jadi segala sesuatu tindakan kita itu tergantung dari mindset kita ya, pola pikir kita. Ketika mindsetmu sudah benar, maka itu akan membentuk sebuah keputusan dan menghasilkan keputusan yang benar. Iya. Harusnya seperti itu. Kalau Tapi mindsetnya iso bebas finansial itu gampang sekali sekarang, Mas. piye? Penak. Angel. Adol omah itu, adol mobil, bebas finansial. Bebas Duitnya oke. finansial wis ora mikir duit ngono lho, pemane arep dijak rene oke gitu. Ya kamu harus mengembangkan Oke. usaha atau bisnis yang sebanyak-banyaknya dan itu berjalan semuanya itu pasti akan good di Good kemudian. rekening gitu. Good, the Looking. best. Sekarang itu harus mapan. Piye definisi mapan nih piye? Mapan kan duwe Menurut omah, versi kamu. duwe mobil ngono kuwi jo. Dadi lek rabi wis duwe omah kan penak to iki omahku kok. Penak. Tapi lek pamane oleh wedoan sing wis ade mapan kan kepenaan juga dek ya. Mau Piye? kepenaan nih piye maksudnya? Yo pokoknya wis duwe omah, duwe mobil, duwe apa-apa dhewe ngono ya. Terus enek wedokan moro. Ngono piye menurutmu piye? Mau pokoknya. Lah urung temu jodohnya ngomong nih wis sik. Sing penting nomor 1 kita punya dulu jodoh atau wanita yang kita sekarang Saiki kan pertahankan. kowe ra golek ning jopo lho kayak ngomong karo herek-herek ngono kae iso lho. Golek koyo rosok ya. Aku wae oke bekas kaleng bekas sih golek. Golek Dai bago dadi duit. sak temune. Sak temune. Urip yo apa to jan? Urip ini siji. Mau mampir ngombe sementara di dunia itu hanya bersifat sementara bolo. Apa yang kamu banggakan di dunia ini? Iya. Ya kuwi harus kamu garis bawahi. Tapi rata-rata wong-wong Harta itu bisa sirna ya toh. wong-wong sing nom-nom kuwi iso sukses ngono. Ya kuwi mergo wis temu dalane kayak dia itu berani bertahan Tapi dan urung rabi. konsisten. Ya urung rabi kan mergo keputusannya dhek ada faktor-faktor di dalamnya. Orang menikah itu kan banyak hal loh, berdasarkan ada yang mungkin dari orang tuanya yang menjodohkan untuk menikah atas kemauan diri sendiri, mungkin orang tuanya sudah nggak ada dan butuh orang pendamping hidup itu juga ada. Jadi banyak orang rabi tengah jalan cerai lah, itu kan sama saja kita apa ya istilahnya, tidak bisa berpikir secara dewasa dan berjangka panjang ngono loh. Yang dipikirkan sekarang ini pekerjaan tetap nomor 1 adalah pekerjaan gitu. Karena itu salah satu jalan untuk mencapai sebuah kesuksesan. Dengan bekerja kita mampu menghidupi keluarga gitu, menghidupi orang terdekat, teman, dan orang lain. Nah, bekerja dan bekerja dan bekerja. Bekerja itu banyak sekali, ada tapi menjadi kesel turu nang omah. Sedina turu tahun-tahunan ra apa-apa mlek-mlek sukses. Teko ngendi sukses wong nglempang nang dhuwur kasur ra nyapa-nyapa. Lah iya. Nek pengen sukses ya harus berusaha. Ikhtiar disertai tapi dengan we percaya ra apa wong kerja karo pengusaha nu sugih pengusaha nu percaya ra? Ya ora percaya. Kok iso? Kayaknya apa? Kok iso kon dadi wong pengusaha? Saiki akeh wong sukses ora kok dadi wong pengusaha tok. Lha saiki contone lho kayak Piye? apa Bill Gates gitu kayak pengusaha kuwi kan pengusaha udah dhek kan udah wong kerja dhek udah pegawai. Ya kuwi tergantung urusane dhek. Piye? Malah Bill Gates kan
ngontrol seluruh orang dunia. yang terkaya di dunia dengan Nah, iya berarti teknologi kan, atau berarti perusahaan yang dia sing miliki. sugih iku pengusaha ya toh. Ora iso. Lebih ya. Sugih ki akeh, Bro. Nah, nyatane sing sugih kan pengusaha Bob Sadino itu wis enek. Pengusaha deh. Kan udah pegawai toh. Ora iso nek versiku pangkat tak ayel. Piye? Sugih sing pentingnya dhewe iso nglakoni kebajikan marang wong akeh. Apik. Kudu profesi. Ya segala sesuatu lakukan yang terbaik dulu kuwi sugih. Kudu pengusaha, kudu pegawai ngono. Nek kuwi tergantung persepsi masing-masing. Lek aku wong orang terkaya iki pengusaha. Kenapa kok seperti itu? Dia kan wis enek contone Bill Gates ya toh. Terus sapa sing Tesla kuwi kan pengusaha deh. Mah ketemu presiden. Kuwi no Kok iso? oleh warisan lah. Saiki mu Warisane akeh, Bro. wong iki ora perlu aset. ora perlu apa? Sekolah dur-dur, ora perlu mah dhewe mempekerjakan wong sing sekolah dur-dur malah. Kok iso no? Nyapu ra iso. Disak-isakne pra ya iso. Kabeh yo sing penting urip iso berguna gitu, berkembang dan bertumbuh besar kuwi. Elon Musk ya, Elon Musk. Elon Musk kan wong sik enom gitu. Kayak pengusaha duwe perusahaan gede Tesla, listrik. Orang kaya di dunia. Tergantung mindsetmu kalau seperti itu. Nyapu ora ketua MPR apa anu sing orang terkaya nyapu malah ngoni pengusaha sing orang terkaya. Kowe pengen sugih. Dadi tukang korupsi. Langsung sugih, tapi kowe jeblos sel. Panggah kedetek mangga ndak iso. Tukang korupsi itu kan sugih itu. Tapi kowe jeblos sel gitu, degem nang penjara. Asine kowe gelem. kabeh pilihan. Ya. Pilihan, uripe pilihan. Kowe arep pengusaha jadi seperti apa pilihan. Pengusaha yo gak selamanya sugih, dia kan kadang munggah mudun. Tapi lek gawe kan flat ngomongane bayaranmu UMR sakmene wis bisa mono terus maret UMR. Tapi lek pengusaha kan iso jret langsung munggah miliaran. Ora iso. Bangkrut. Kok iso lagi usaha urung-urung miliaran? Yo ora iso. Pokoke kabeh iki proses panggan. Iso kowe omong penak miliaran, tapi kowe ora iso ndelok prosese kuwi piye. Sampai miliaran kuwi piye, kowe ora paham. Padha ae pegawe yo ngono. Pegawe kan wong ya proses training ngono kuwi terus barno dadi karyawan tetap. Ini kan gajine munggah pangkat, tetep enak proses sama. Cuma dia kan flat. Tapi lek sing apa pengusaha kan adewi kreatif, ide kreatif ya adewi iki piye carane ben iki langsung bisa penjualan naik. Omset masukan tambah oke gitu. Nggawe ide-ide baru ngono kuwi kan. Ide baru sing piye maksudnya? Ide-ide baru sing dibutuhkan orang banyak kayak HP nyapo metu Android. Padahal mbiyen HP Nokia, BlackBerry ya wis jaya. Ya mergo wong Indonesia dijajah dari segi berbagai macam teknologi. Dari apa jenenge? Doktrin-doktrin pemikiran-pemikiran ya kuwi mau. Kudune orang Indonesia harusnya berpikir secara keindonesiaan gitu. Nek wong Jawa ya wis ora adoh teko Jawa. Jawane piye lah. Iya. Ora ilang Jawane sing paling penting kuwi. Ya kabeh iki jane peluangnya banyak. Tinggal kita mau apa tidak ngono tok wis. Kowe mau mengambil sesuatu keputusan hidupmu tergantung pada dirimu ya toh. Karena hidup itu pilihan gitu. Kamu mau menekuni sebuah bidang ya kuwi pilihanmu, harus kamu jalani, kamu tekuni sampai menghasilkan sesuatu yang bernilai untuk diri sendiri dan orang lain kuwi. Kuwi. Jadi gak iso apa meneh kowe seneng iki aku kan padha kowe gak iso. Karena orang hidup iki punya selera dan pilihan masing-masing kuwi. Ya kuwi nek kowe memang punya bidang sing sekiranya kamu mampu dan kamu bisa ya ditekuni ya toh. Jangan kamu malah berpindah-pindah untuk hal yang
tidak perlu, Hmm. karena itu akan membunuh dirimu sendiri secara tidak langsung. Banyak waktu yang terbuang gitu. Iya. Waktu sudah banyak yang terbuang. Di sisi lain kamu tidak berkembang, justru akan pecah fokusmu. Yo jalani satu bidang sampai kamu bisa berhasil dan menjadi sebuah apa mau Sukses. profesor nek diarani wong Indonesia, ya profesor apa doktor lah ngono kuwi. Gelar tidak menjamin kompetensi. Saat ini banyak sekali ya toh fakta di Indonesia kuwi. Gelar ora menjamin kompetensi. Seharusnya dunia pendidikan kita rompak. Pendidikan ini penting. Bener penting. Tapi pendidikan ini ada ora iso berpikir luas. Dunia pendidikan sekarang itu orientasinya adalah keuntungan dan bisnis. Iya, tidak lagi mencerminkan karakter pendidikan kepada hal yang bisa merubah pola pikir atau menumbuhkan karakter seseorang untuk kreatif atau menghasilkan suatu produk yang bernilai tinggi. Tapi kan ini perlu, maksudnya konsep buku kan enek, kudune kan apa ya, dasarnya kan ade kudune ngerti sih, gak iso ade langsung ini menciptakan produk ini, gak iso. Iso ra iso ya disani. Pendidikan kan fungsinya terakhir kuwi pembelajaran berade berpikirnya luas. Pendidikan adalah merubah mindset, asine sudah karo menambah pengalaman observasi relasi ya sih. Kuwi cara pandang berpikir kita terhadap sesuatu. Tapi kan sesuatu. Enek apa YouTube, enek digital kan. Digital. Ade kan luwih cepet, maksudnya sharing iki aku duwe masalah ini iki apa ya, kan cepet. Tapi wi ora enek ning lek ade ora paham apa konsep pendidikan ki mau ya percuma, padha ae ade tetep blasuk. Alhamdulillah. Sorry guys. Vitamin C. Virus sih. Ya kena corona lho. Ora eneng wis bubar. Bubar pisan corona. Zaman wis canggih corona. Gelem diapusi wong. Double ya, pengkhianat bangsa corona apa nih? Corona ya. Curu eneng. Corona gitu. Saiki vaksin lah men pindho. Mangan sing sehat, mangan sing bergizi cukup, vitamin kayak istirahat yang cukup. Aku pegel kuwi nyapa? Apa? Kuwi virus kuwi digawe apa asli no, tapi lek dicek nang lab ya asli. Mbok ya. Kurang ngerti ya soal bloke piye. Ora paham masalah kuwi. Napa permainan politik. Ya kuwi adalah sebuah apa jenenge? Oligarki ya sini. Oli dan garki. Ya. Kok iso nih kayak model ngono kuwi. Jane Indonesia iki. Lockdown ya 2 tahun ya. Downlock to. 2 tahun ae. Jenenge downlock. Ya. Tapi lek apa tinggi ning Indonesia kaya ora terlalu peduli lockdown biyen. Saiki kan wis bebas terus cegah kabeh asine apa masyarakat iki jane lek diatur iki asine malah tambah bangkang. Diaturkan lockdown ngono kan angel. Aturane wis susah diatur. Prayo tambah susah nih. Wong Indonesia angel atuturane. Cengelit ketoke wis bar. Angel kan maret biyen tuku masker gitu. Maskernya regane luar sampai regane 350 ya. Aku sampai dodolan masker ya. Panggah enek tak dol wis saiki sing kita menguntungkan langsung sat-set. Untungi banyak hal. Untung apa sih? Dodolan apa? Dodolan apa sih? Dodolan barang-barang kan oke kan. Pas zaman corona wae di swab. Mau ngono kuwi. Saiki sing paling penting hidup berguna untuk orang lain kuwi. Lha saiki kan tantangannya ke depan nih karo robot. Ya salah satu cara gue harus belajar hal baru gitu. Skill, kemampuan baru, adaptasi, berpikir analisis, kreatif, berpikir positif. Wis oke riset tentang robot. Dari manusia
digawe kayak film Terminator kayak piye ngono. Terminal neng ora nang Terminator. Apa populasi di manusia malah berkurang. Lek pemane kabeh digawe otomasi robot ngono. Ya kuwi bagian dari kemajuan zaman, Bro. Era sekarang kan sekali sentuh orang bisa tahu gitu. Kuwi. Banyak sekali update model perusahaan sekarang yang bergerak beralih ke model industri digital. Sekarang itu berubah total. Dalam sistem kita berjalan pada sebuah sistem yang terkelola dan itu masif, penyebarannya sangat luas. Aku penasaran nih karo apa ChatGPT lho sing lagi viral iki ChatGPT. Jadi kowe tekok koyo searching ning Google saiki kan berkurang to apa penggunane guru-guru enek ChatGPT AI artificial intelligence. Jadi apa iso adewe tekok kaya omongan ini iki gitu. Iki robot iki langsung nyarane sing iki langsung iso jawab sampai detail. Sing adewe ora iso mikir teko kono. Ya mergo wis ilmunya banyak sekali, kompleks, detail, wis ora karu-karuan mo. Nek kowe mempelajari kuwi nek ora paham, ora panggah cetha, malah bubrah wis kuwi. Lah ya kok tapi robot iki ya kuwi pintere lek apa kecerdasan buatan kan wonge iso berpikir dhewe to. Momane ade ngekeki pertanyaan iki. Engko ade tekok neh. Wonge iso tetep goleki cepet, secara cepat langsung poin-poinnya langsung ketemu. Rumusnya iki anune iki sing dibutuhkan iki kaya iki ade podcast-e ngene iki kurangnya apa langsung ketemu. Iki kurang lighting, iki kurang audio, ini langsung kaya asisten pribadi modelnya kaya like film-film ya kaya Terminator gitu. Iso dadi adewe iki kaya gak perlu manusia ngene iki. Adewe iki komunikasine karo robot saiki. Ya ben robot sing urip berarti kowe rasa urip ngono carane. Iya. Ya saat ini banyak sekali wis fakta ya. Sebuah teknologi menggeser posisi manusia dalam bekerja kuwi. Iya. Kuwi banyak posisi bekerja wis sekali terus kaya adewe apa lingkungan komunikasi itu kan malah berkurang tadi ora perlu tatap muka, ora perlu anu iso. Ya wis penjajahan secara halus sekarang is jajah oleh teknologi gitu. Secara tidak langsung dalam ini contohnya ini ya. HP, smartphone ini bisa menjadi racun bagi diri kita kalau kita tidak bisa menggunakan secara positif dan berpikir secara bijak. Ini membunuh, ini racun. Kita dihadapkan dengan musuh ini loh. Barang kotak ini loh, lonjong ini racun. Gini, piye carane ben iso menghasilkan dan bernilai tinggi dan bermanfaat piye carane. Kuwi tergantung awakmu iso nggunakne apa ora ya to. Kowe ngene iki kok kurang foto tapi ora menghasilkan ya percuma ya to. Seharusnya kamu punya barang ini bisa bernilai. Zaman biyen kan HP kan difungsikne tinggi SMS ya, telepon. Saiki sampai data pribadi dhewe iso ngupload ning HP. Ya wis mulai bergeser teknologi lama ke teknologi baru ya toh. Dari sistem yang lama ke sistem yang baru, dari komponen yang lama komponen yang baru, dari jaringan sing biyen apa kuwi jenenge H+. Apa jenenge biyen 3G. Saiki wis 5G. Mulai berkembang pesat 5G. Iso-iso besok dari tahun ke tahun malah wis 110G. Biyen nah iki wis angkane wis pira 4 5 ya 110 ya. Kan cepet perkembangan iki. Adewe iki gak mampu mengikuti kuwi mau. Lah samarku iki engko manusia tergeser oleh kecerdasan teknologi. Harus sudah terjadi wis. Menurut apa jenenge pakar yang dulu wis meramalkan. Ya istilahnya wis teko zamane iki kabeh
kehidupan manusia balik purba. dikuasai oleh teknologi. Kuwi Ini suara harusnya kamu paham. diantem bae lur. Diantem bae lur. Gendenge muni. Wis tambah tenang Mbah. Hidup ini hanya sementara gitu. Kita harus Merinding lah ya. biasa. Intinya kita harus sabar, kita jalani dengan ikhlas. Ya wis. Jadi wis cukup semono wae pembahasan kita pada malam hari ini ya. Ini ora enak isine lho, Cuk. Ora enak isi. Ora ana isine. Nyapa? Disek-isekne bro wis ora ana isine. Diisi wae pek kaya banyu kae, banyu embere ora nang isi diisi. Oke, wis. Cukup semono wae. Obrolan kita malam hari ini. Tunggu konten podcast kita selanjutnya. Jangan lupa ditonton ya. Like, comment, share dan bagikan konten ini kepada orang lain. Apa request apa bintang tamu sing menarik? Apabila Anda ingin request konten selanjutnya monggo nyanyi apa ngevlog apa nyapa terserah. Neng tulis di kolom komentar. Iya. Nanti akan kita buat sesuai dengan keinginan pemirsa. Karo follow yo YouTube channelnya Autogerek Modifikasi Ponorogo ben aku ndang oleh monet proses kabeh proses ndang bayaran lur. Co Piye lur iki? Wis tau urip kok sakarepmu dhewe. Versimu piye wis aturan pokoke. Wong aneh-aneh. Sing penting berbuat baik wis kuwi. Melakukan kebajikan tumbuh segunung. Segunung boy. Gunung Kemukus. Lama-lama menjadi bukit lah proses. Ojo ora oleh. Wis cukup ngono wae ya lur. Obrolan kita malam ini jangan lupa tonton terus konten saya selanjutnya agar kita bisa membuat konten yang berkualitas dan bermanfaat untuk Anda semuanya. Oke. Terima kasih sudah menonton. Semoga tayangan ini bisa bermanfaat dan menghibur Anda semuanya. Jangan lupa selalu dukung channel saya Ismail Sanfanani. Jangan lupa dan di komentari. Autogerek. Sip. Sekian konten malam ini. Jumpa lagi di podcast Jagongan ini selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.